Xibuku xa Ndandidilo, sura di 15. Akunungu vatele xilanga na Abrahamu. Payawo nechele yinduyi, akunungu vakopochele kwa Abrahamu pamezo. Ni wazadile kuti, ngana untenda woga Abrahamu, une ndijo kungoza ni kunchenjela. Ni mbota jenu jichiwa je kulungwa. Nambo Abrahamu, wawuzizia akunungu kuti, wakuchimbi chika akunungu wangu, chambe chichi, ngati ngwamba kuendele chilangadi mwana cha atajumo. Sai, Ailiezere waku Damashiki, ni wachachi jigala ivanje yangu. So ni wajonji cheje kuti, alakwe nganamba mwana cha atajumo. Kapolo joku nyumba jangu, ni chuchachi jigala ivanje yangu. Akunungu wajanjila Abrahamu kuti, kapolo jwenu ngana jigala ivanje yenu. Nambo mwana chijokuwele kamwazi yene, ni chuchachi jigala ivanje yenu. Wajigela Abrahamu pasapatiza kazadiyawo. Watezile kuti, nole kuinani, nimbalanje ndondo ziwazi mwaziwele naga yikomboleche. Mwele ni mwauchiwela mbeleko wenu. Abrahamu wakuluvidile mwakunungu. Ni wajiti chizye mwachilungamu. Soni wazadile kuti, unendi akunungu juwana ntiyozize kunzinda wa uri, kwa china kashidi. Ni kumpa achichila ambochi kuwa chenu. Abrahamu ni wawuzize kuti, wakuchimbi chika akunungu, chima nyidile udi kuti chilambo chidi changu. Akunungu wajanjile kuti, munyigadile ng'ombe jamwana jimo, mbuzi jimo, ni ngondolo jimo. Yoze yayaka 3 ya umi. So ni njigale diunda dimo, ni ngunda jimo. Abrahamu waiche nawe nyama yoze, ni waikatenye zikati. Wawizile chipande pa ujo pachine, nambo ijuni ngana ikata. Kwa hiyo ijuni ya kuwa matumbuzi, ya tandi ite kutuluchila nyama yewe ila. Nambo Abrahamu waiwingaga. Kutiwila kwa diuwa Abrahamu luwazi mene lugondola kuendelezi ya nnope. So ni chai chidile chipicha kogo ya nnope. Pela akunungu, wazadila Abrahamu kuti, nyimanyidile kuti mibele kwa jenu, jichiwa ja kuyika nchilambo changa wachawo. So ni changa awandika. Ni chachiwa chikapolo ni kulamudigwa payaka machila ncheche kwa trusentushi. Nambo une, chinjaba ukaidi wandu wanchilambo wachachimpa ukapolo. Payichipita yoze, chachitioka ni ipanje. Mwezoni, chinchawula ni utendele kwa chinangolo wenu, ni kuzichigwa ni uchekulu wambone. Pampagu wancheche mibeleko jenu jichi ujilazoni akuno. Digongo ungalumba na wachina mori, chiwela ngana uche chipelela. Padiati wile diuwa, chai iche chipi. Pele jawone chemba uula ni diozi ni chenje chekolele. Chapi tilepazi katipa inyama ye katania ila. Wele uzikuo akunungu wakuichi yeso ni chilanga na Abrahamu. Watite, mibeleko jenu chinajipa achichila ambochi. Kutandi idila kuluzulolwa mwana loko Egyptu mpaka kuluzolwe kulungwa lo perate. Chilambo, chachina Keni, chachina Kenezi, chachina Kadimoni, chachina Iti, chachina Periji, chachina Refa, chachina Mori, chachina Kenani, chachina Jirigozi, chachina Yebozi.